Non neli konatsi damji ma pulote lake inglong ahan kiri damji aphansi barji, lasi non kevangji date 24, Monday lo penapdik, lasi nelitum Kakojan Baptist Church Youth Department pen nelitum food fest biji, lasi labangso aphansi nelitum youth pen pini inglong ahan kiri damji aphansi damji, lasi non neli hem pen kebarlo. Inglong le langthip te guys yo. Guys, ante non hanthuri bong atum lo ho, hanthu pulai ding hanthuri atum lo ho. Ang lok lo yo. Oh, han libo, lo. Oh, lo. Mane ok kimungji aphan lo. Anke non abang ke neta nangkedun lo jo. Ahanthu amehek. Kadokave si ri thai po. Anke guys, non ne habit lutbom lo yo. Anke dak along ta dopiklo, monit dopiklo, dak alongsi do-etlo. Anke ri lo hanthu longlo ma? Pi han mang lo kelong ke? Along ma? Dak alongsi do-etlo yo. Non langponbom mang yo. Kola netum avi pita kedom chepaduk soli han kiri loklo. Jinong pen jo. Jinong ke kedom chepaduk dunpik lake. Jinong ta inut kechepaduk nai abang lo lake. Hanthu ta lang-o lake jo. Kola. Epak lang bo hanthu ta. Eh, tere. Ha tum pak an lang ne yo. Latum abang ke le. Oh, an kecho aphan lo van tha ta dei. Anke lo chorbom lo yo, lake kam klempik nangcherapdunpik lake bihek lang seta. Lake mo next future along abang ke alang ta inut kethek ser abang manpo, alang isivet le kecharli, la, mane kaprek kaprek alang kacharliji ason do-olang, mane charli nangji do-olang. Si next leader lake. Athe la non pen nangdunlo pute, non na pen nangchinidun atum mati di. Kosonsi ka-stand nangji ma, kachepaduk chepasung nangji ma. So alang ke chepabi-o. Hala pak atheklongle neta. Nangchodun nangpo di bang nangpo, chodun nangpo. Latum han kiri loklo yo non kar han, lo han, hanthu lo lake. Space ta avelo guys jo. Mane sap sap si thai chom chom po non abang ke. 6 minute. Lake yo. Jo. Latum. Solo. Ning arong arong ni ma yo. Arong lo. Han kiri koson lo? Rimepik ah. Rimepik an di. Anke space, space ta kekom lo yo, kelang min nai yo lo han. Dak pini abang ke ketom jo. Asabo pini chalo. Tosa, arlu thek ke. Ako abang ke arlu chet chet lo yo. Ke non abang ke. Jo. Mane inglong lang archim se di yo. Bede. Ala. Chuthai pulo yo, no, mo chingtungtung ni coba no. Kiror nang nu ta lake chingkoipik lake. Ako chingkoibom la. Akethe ta yo. Kolo. Eh, lake bang cheke matum bang, pini bolu. Oh. Jo, chepadukpik. Kolo. Arlong sirim. Ta paklang tha. Ta solo Arlong sirim. Arlo paklang tha, Arlong sirim. Jo la Arlong sirim pulo. Non kilina bung mom lo yo. Tata isi lo yo. Arlong si chomisen lo, laso han ta he hodi. This is called, mai kedam lo yo lake. Aphone hingno pida amat aning oi jin lo yo. Phere it lo. Da, da ma. Kedam, kedam mo guys, jono ke. Hari lo. Ke lake Evelyn lo. Ha, da. Oh, nang nang kedam lo yo. Ke nang nang hem dampo guys yo. Ingit thek kala sambapon. Tu te lo yo laso so ke. Guys, nang hem dam yo. Sombar arni abangke nang, Monday arni abangke nanglitum nangchodun vek non, non nelitum hanthu, arok hanru lason nangrilo, lasi non abangke hem chedamlo yo. Guys, welcome to my guys. So, ekdom dak ke sir. Ala. What's up? Nai nang number tu nang lang pon the. Sempo ma.